Nos ta para ketu na 12 di mei, Dia di Enfermeria, ku e tema "Nos verpleegkundigen, nos enfermera, nos futuro". Esei ta e tema internashonal di e aña aki. Nos ke para ketu na dia di kon nos ta enfermera, anto semper ya bo ta para kla. Kualke organisashon ku tin enfermera, den nos kaso tambe GGD, den kombinashon ku JGZ, Jeugdgezondheidszorg, nos a disidí toch, eigenlijk tur aña nos ta hasié, nos ta para ketu na e dia, dor ku we zijn zorgmensen, nos ta hasi kuido, nos ta duna voorlichting, etc. Pero nos tin ku para ketu na nos mes tambe komo enfermera, ku nos tambe mester di kuido, nos tambe mester di atenshon. Anto ta bon pa huntu toch semper tin un momento ku bo por interkambiá, siña di otro, pero tambe pasa dushi ku otro i ja, toch wel enjoy di dia, awe eigenlijk nos dia, Dia di Enfermeria. Sí, eigenlijk awe nos a kombiná ku un di mes nos tin e parti ofisial, ku nos diputado, meneer Silberie, tambe a duna su speech. E parti aki awor ta un motivational speaker ku nos a invitá, señora Ruth Saida van Heiningen. Eigenlijk toch te ora, ora nos papia over di motivational speaker, ta ku ta kos ku nos no ta para ketu na dje den nos trabou diario òf den nos bida. Anto toch un hende ta semper nos ta wak pa un hende ku por yuda nos ku esei, anto por duna nos e tips ku tools nan van kon nos tin para ketu na sierto situashon, anto kon vooral nos por wak kos positivo pa sigui dal bai pa dilanti.